Do ave dak pini nangkepha pen nangchetongdun apot choro parlo kaprek kaprek a media house atum don lalo. Lasi pini nangtum aphan nangkepha alamthe abangke ningkanvang ason thakthak, ilitum nong chethangklong ingdeng 13 Rangsina Sarpo Film lapen Folk Artist Award 2025 labangso kepiji alamthe kepangdak thaksi, pachini aphansi nangtum kehanglo, lasi pini dak labangso pherangke amei along nelitum along do, pu nelitum Deputy Director Cultural Affairs Kathi Katharpi, nelitum Karbi Film Society ameiphu kehai Dilip Bey, mate Bikha Mahajon, nangtum chinilo. Apar tame ilitum Karbi Film Society kongchunbang, keso Monsing Rongpi, hai tum dolo. Lasi labangso pherangke amei ke lahenlo je, non nangkeleji tarik 17 arni kangsam si labangso ingdeng 13 Rangsina Sarpo Lam Arjana Award lapen folk artist atum aphan si anong-e kepajirji labangso lo, lasi labangso anong-e pipon lake Karbi Anglong Autonomous Council Cultural Affairs Department ahin pensi padoponlo, lasi labangso along kacherapdun abangke kaike kangvai kangsai pen chenglo, ano tame kacherapdun ke Karbi Film Society alangtum si klem chepadukdun pen cherapdun vanglo. Lalo lasi pining an ingdeng 13 angdeng nangkele laso ahut, angdeng an ke lahenlo je ilitum lahai anong-e kepiji angdeng mate category lake kadokave pen 25 do, lasi nangtum nangtok pipo ko tit tame neli chingsi labangso angdeng category labang neli nangtum aphan porhi pen parjun ingtunglo, lasi kechengsi abangke Rangsina Sarpo Folk Artist Award female dopo, adunthu Rangsina Sarpo Folk Artist Award male dothupo, laso pen aphi kethom angdeng abangke Special Jury Award of the Year labang dopo, laso pen aphi ang dopo phli abang Best Child Artist, adun dothupo Best Costume Designer, throk angdeng abang Best Choreographer, throksi abangke Best Comedian mate kapachalai thek, nerkep abangke Best Cinematographer, sirkep abang Best Actor in Negative Role, female, also, to abang, kep angdeng abang Best Actor in Negative Role, male, lapen so kre-isi abangke Best Art Director, Consolation Award kedopo, kre-hini abang Best Supporting Actor, female, kre-kethom Best Supporting Actor, male, laso pen vangthupo, kre-phli Best Script Writer oblique Screenplay dopo, kre-pho angdeng abangke Best Playback Singer, female, pen kre-throk abangke Best Playback Singer, male, laso pen vangthupo, kre-throksi angdeng abang Best Makeup Artist, and kre-nerkep abang Best Film Editor, laso pen vangthupo, kre-sirkep abangke Best Lyricist, ako vangthupo ingkoi angdeng abangke Best, ingkoi angdeng abangke Documentary Film, Consolation Award padoponthupo, laso pen 21 abangke Best Music Director, lapen thu abang 22 abang Best Actor Female, 23 Best Actor Male, 24 Best Director, lapen 25 abangke Best Feature Film. La 25 anong-e mate labangso award padopo la, Lam Arjan lo lapen hala mo hakini hala folk artist atum aphan labangso padoponpo lalo. Lasi lalo laso mung dopo, lasi pining labangso ingdeng 13 laso Rangsina Sarpo Film Award, film abang nathu abang lo, labangso along kadokave dak entry kedo abang sirkep la documentary pen lobon anangdeng do, lasi labangso Lam Arjan heihui abangke lahenlo, kechengsi Sarlong the Tiger production house abangke Kathar Entertainment present. Lapen kedopo hini abangke Nanghenlo Nekai achethe, lake Mahamaya Karbi Film Society production ahin pen si entry dodunlo. Laso aphi kethom angdeng abangke Ser Kungripi, Nilip Film Production ahin pen nangpaludunlo. Laso pen aphi abangke pho abangke, oh, phli dolang, Kanghon Judune pu labang MK Production pensi labang vanglo. Pho abangsi Tokjir pu alamarjan lo, Puthengpi Film Production. Laso pen throk abangke Kopai le dote Longji Okethe, RT Production present ahin pensi dak chepatedunlo. Throksi abangke Parlin Parlo, K Cinema and Maino Records presents. Latum pensi dak chepatedunlo. Laso pen aphi nerkep abangke Choran E-om Ajoine. Labangke Thengtong Cine Presents atumlo, lapen ke isi nine abangke lake Thireng Vangreng Ajutang, The Ritual of Ceremony. Lamo pen documentary lo, labangke Matipung Buakata Somobai Samiti documentary film la Constellation Award aphan, labangso dak do la film bade lamarjan ke nerkep an film angbong si pining labangso Rangsina Sarpo Film Award aphan ingthi dolo, laso angbong pensi kemenei film, best film, dak pensi ingvai ponpo, actor, actress pensi lo kadokave ta dak mancholo kedi. Lasi dak laso film nerkep pensi ingvai ponpo. Lalo lasi labangso ke kaikai ateng lo, itum dak Cultural Affairs pen isi jury aphan aphrang pen isi committee keseng tangdo, halabangso entry nangle an abangke hala jury atum aphansi pisi palanglo, hala palang pensi halangtumsi labangso kopi angdeng komat aphansi koson ma, ba koson alam si kemenei ma pu kalang atumsi ingvai do. Dak non ilitum neli kechinine pu, Dipule kechinine jo, pu la Karbi Film Society atum chinine tahai, mene mena chinine lo. Setame alangtumsi ingvai ponlo, secret bilo, laso ateng pen.